Hello everyone, I hope jotono kaham no wngna. Tini kaisa most important chapter chini reasoning ni, that is order and ranking. Thik hai? So order and ranking every exam o phai tongo, tabuk jora twi chwng to previous year questions kwbangma khailaikha, TPSC ni khaikha, High Court ni khailaikha. Ede ba, uske baad SSC ni different different questions paper rok bo chwng cross check khailaikha, uske baad PYQs bo solve khlailaikha. Hwnkhe order and rankings ni questions phaimang tongo every exam o, bujikha? Bank rogo bo phaio, bujikha? Railways rogo bo phaio, jara exam rogo already achukjak borok sai manna, bujikha? So a perspective o no tini no chapter start khaisinai. Thik hai, khata kolom twi achuk di, koyekta swrwngna kha hwnkhe no wngo basic sa questions. Thik hai, formula sai mankha hwnkhe no pura motamuti chapter pura ses khai mano. Thik hai, chalo. So order and ranking bahai puila concept no clear khaikha hwnkha hwnkhe mo hai romdi kaisa line tongo do. O line o koijon students tong karing di hin saka. Thik hai. So first jeba kaisa side ni simi kono rank rijak da tong naidi. Romdi mo wngkha khoroksa A, bini rank rijak tong bwskang ni simi, let's say 10 number. O particular nino jaga bo right ni simi bo to rank tongnai bwle. Hai de ba? Hwnkhe romdi left ni simi hwnkhe chwng tamo hinwi kamo 10. Hwnkhe right ni simi no particular jaga nino rank wngkha, right ni simi wngkha romdi 20 ba 20. Hwnkhe chwngno o line o koijon borok tong hin swng mano. Hwnkhe what is the formula? Formula wng tongkha left plus right minus 1. Thik hai? Hwnkhe tangwi minus 1 hwnkha hwnkhe nwng already o khoroksa particular borok no nwng left ni simi already count se khai paikha. Hwnkha hwnkhe nwng teisa right ni simi count khaikhe tangnai. Count khaimaya. Kyunki bono mang chwng yagra debra ni simi count khai tongkha hwnkhe alka borok rok bo to hisab khaina nangan, hai de ba? So abagwi no the formula wngkha tamo left plus right minus 1. Chalo tei kisa bujigra di the basic one. Romdi mo hai khe kaisa line tongo. Let's say X. X ni from the top bini rank tongkha 30. Ar o particular X ni no from the bottom, bujikha, from the bottom wng tongkha let's say 7. Clear? Hwnkhe swng mano chwngno o line o total korok bwswk student tong ba borok tong. Thik hai? So what is the formula? Same formula kaisa no actually, total is equal to top plus bottom minus 1. Thik hai? So kaham khe swrwng di. Hwnkha hwnkhe baksa baksa question o hwnkha hwnkhe total rijak tong ano. Je o line o total romdi 50 jona tongo. Hwnkhe jeba masani sakani simi rank wng tongkha romdi 30. Hwnkha hwnkhe tolani simi bwswk mo hai ta questions. Bujikha? Clear? Sometimes chwngno total already question o rijak tong mano. Hwnkhe oro no hoite top eba bottom ni rank karing di, eba left eba right twi karing di. Ba sometimes chwngno top ni simi bo rank rijak tong mano, bottom ni simi bo rank rijak tong mano. Chwngno total karing di hin sai mano. Kok de bujikha? So the formula wngkha, iko nwng bwskang ang ri rikha, total is equal to top plus bottom minus 1, eba total is equal to left plus right minus 1. Aini no khata kolom twi achuk di hin sao. Kyunki tabuk questions solve khlaikha hwnkhe ekdom srai srai khe buji thangbai. Thik hai? Chalo, moving to the first question. First question o tamo hin saka nadi, ang oro jodi bo question number 2 ni simi start khai rikha, thik hai? Ek number questions pura concept motamuti clear wngbai pai, last o solve khlai lai ek loge. Thik hai? So dekho, the first question tamo hin saka, Murugan ranked ninth from the top. This is the line, top bottom hwnkha hwnkhe mo hai wngna nangnai do. Sakani simi hwnkha hwnkhe ninth ko, sabo Murugan. Thik hai? Abar 38 from the bottom. Same particular position o borok no tolani simi hwnkha hwnkhe bwswk 38. Thik hai? Hwnkhe how many students are there in the class? Hwnkha hwnkhe students o pura class o koijon students tong hin sao. So what was the formula? The total is equal to top plus bottom minus 1. Thik hai? Tangwi minus 1 hin saka ba, mo to khoroksa borok se bwle, nwng bono already sakani simi count khai paikhe, tahina teisa tolani simi count khainai. Kok da bujikha, a bagwi chwng oro formula o minus 1 rw. Bujikha? Top ni simi hwnkha bwswk 9, bottom ni simi hwnkha hwnkhe 38 minus 1, 9 by 38 no plus khaikha hwnkha 47 minus 1, this is the 46. So the correct answer would be 46, C. Thik hai? Buji da tong naidi, jeswk khaya no aswk clear wng rwng gana do. Chalo, second number question tamo hin saka naidi. Je Nitin ranks 18th in a class of 49 student hin sao. Oro khe already class of 49 jona student tongo hin sao. Total already rijak tongo 49 jona. Thik hai? Hwnkha khe Nitin ni rank bwswk 18th. Bujikha, sakani simi bini rank kha 18th. Let's say this is the 18th. Thik hai? Hwnkha hwnkhe what is his rank from the last? Mane tolani simi bwswk hai ta, bottom ni simi bwswk. Mo karing di hin sao. I hope question pa clear wngkha na. Hai hini no the beginning class miss rok ta khaidi. Thik hai. So chini oro tabuk tam current hinsa, chwngno bottom ni simi current hinsa. Formula same no. Total is equal to top plus bottom minus 1. Thik hai. Kaham khe swrwngna bai. Now this time oro chwngno total already rijak, that is my 49. Top ni simi rank 18 hin rijak, bottom chwngno current di hin sao. Bottom no ang bottom no hin narwk rigrakha. Hwnkhe 18 ni simi 1 no minus khaikha hwnkhe bwswk wngkha 17. Hwnkhe 17 yang nara haikha hwnkhe 49 minus 17 wng thangkha, that is the bottom. Minus khaikhe bwswk 9 ni simi 7 minus wngkha 2, 4 ni simi 1 minus wngkha hwnkhe 3. Hwnkhe bottom ni simi bini rank bwswk tongkha, it is 32. Option o to tong nahadi, D is the correct answer. I hope clear wng rwk wng rwk wng tongna, thik hai. Haini no jeswk question khaio aswkno bujinani do. Ang nongni bwskango different different approaches ni questions twi haikha, thik hai. Ar video jodi no chajak kha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi, thik hai. Onek quality content ni ri tongo ang oro, thik hai, free khe no, thik hai. So Kokborok bai to kuno channel da tong, I have no idea, reasoning rok, maths rok, bujikha, thik hai. So jara bwskango exams rok gwnang, definitely playlist o thangwi nai different different je je nangmani joto class swrwngna baidi. Thik hai, okay, chalo, tamani saka, a class of boys stands in a single line. Kaisa line o class of boys rijak tongo, fine. Thik hai, one boy is 19 in the order from the both ends hin sao. Saka twi bo khoroksa borok tamo 19 wngjak. Iska matlab kok ni meaning nong tongkha saka ni simi bo 19, tola ni simi bo 19. Thik hai, bo top ni simi bo 19, bottom ni simi bo 19. Mohai ta rank. Clear? Hwnkhe how many boys are there hin sao in the class? Same formula. Total is equal to top plus bottom minus 1. Oro left plus right minus 1 ribo wngo do. Thik hai. So top ni simi bo 19, bottom ni simi bo bini 19 minus 1. 19 by 19 no plus khai kha hwnkhe 38, 38 ni simi 1 minus khai kha 37. So 37 is the correct answer. B. Clear? Chalo next question. Kisa twrwk twrwk khe naidi video no, bujiya hwnkha hwnkhe to next video rogo clear wng thangano ba next question khai kha clear wng thangano. Rahul ranked 9th from the top and 38 from the bottom in the class. Rahul tongo hin sao, Rahul bwswk 9 from the top. Sakani simi hwnkha hwnkhe bo 9th. Abar bottom ni simi hwnkha hwnkhe bwswk 38. Bottom ni simi hwnkha hwnkhe 38. Wngkha na bwla? 38 hwnkha hwnkhe how many students are there in the class? So clear wngkha na, I hope. Hwnkha hwnkhe total is equal to top plus bottom minus 1. Thik hai? Je top hwnkha hwnkhe aro 9, bottom ni simi hwnkha hwnkhe 38 minus 1. 9 plus 38 wngkha bwswk 47 minus 1. So 46. Barobar? Thik hai? Ekdom scoring topic, but questions tabuk critical aste aste khai risinai, bujidi. अब देखो क्या है, Raman ranked 16 from the top and 49 from the bottom in the class. How many students are there in the class? So mo nong bagwi kaisa homework ri rikha, norok khaidi. So bujikha hwnkha hwnkhe definitely comment rwdi bini answer, jeni answer chao ang definitely kaisa reaction rwi rinai, love react khai rinai, thik hai? But bujidi aswk kok, norok ang bo nainani, norok buji da tong, bujiya da tong. So definitely jara jara mannai comment khaina ta pokdi, thik hai? Ang obono feedback hinwi consider khaina wan, thik hai? Chalo, mo nong bagwi kaisa homework ri rikha 6 number. Chalo, next question khailaiano. Tamo hin saka, Manoj and Sachin are ranked 7th and 11th respectively from the top. Thik hai, sakani simi rijak tongo. This is the rank. Hwnkha hwnkhe Manoj and Sachin are ranked 7th and 11th. Sakani simi Manoj hwnkha hwnkhe 7th po. Thik hai, abar Sachin hwnkha hwnkhe sakani simi bwswk hin saka 11th, sakani simi hwnkha hwnkhe mo wng tongkha 11th, mo hwnkha hwnkhe Sachin. Abar sai rikha, from the top in a class of 31 student hin sao. O pura puri class o koijona student tong already clear khai sai rijak. Oron simi osuk jora upar se lekar niche tak oro total tongo 31 jona students. Hwnkhe what will be their respective ranks from the bottom? Omo to mangnai nino sakani simi se rank rijak ble. Mo hwnkha hwnkhe Manoj ni sakani simi rank 7, ar Sachin ni hwnkha hwnkhe sakani simi rank bwswk 11th hin rijak. Mangnai nino bottom ni simi current hin sao. Thik hai? So karte hain, chalo. Hwnkhe puila sabni solve khlai lainai Manoj. Hwnkhe Manoj ni hoite solve khlai kha hwnkha hwnkhe Manoj ni bagwi to total already rijak tongo. Hwnkhe total is equal to top plus bottom minus 1. Hai khe ni? Hwnkhe total already bwswk 31. Hwnkhe top Manoj ni rank kha 7, bottom ni chono current hinsa bottom ni no bottom no hin tonikha. Thik oro x tex hin sinani kono dorkar kwrwi. It's a waste of time. Hwnkhe oro 7 by 1 no minus khaikha 6, hwnkhe 31 ni simi 6 minus thangkha hwnkhe bwswk 26, sorry, 25. Hwnkhe bottom ni simi wng tongkha bwswk, sabni Manoj ni rank wngkha 25. Thik hai? Hwnkhe 25 bo option o tong, already D option buji thangkha, karon option o kuno jaga 25 bai starting kwrwi. So definitely mo 20, D no wngsinai, 25 no. Cholo tabuk Sachin ni bo karing nailaigana, tabuk swrwngdi. Sachin ni bagwi naikha hwnkhe tamo wngkha. Same Sachin ni bagwi bo to total is equal to top plus bottom minus 1 wngnai. Hai na? Top ni simi Sachin ni total already Sachin ni bagwi bwswk 31 no. Top ni simi bwswk tongmani 11, bottom ni simi chwng karing laiano minus 1. Hwnkhe 11 minus 1 wngkha bwswk 10. Hwnkhe 31 ni simi 10 minus wngkha bwswk 21. Hwnkhe mo sabo wngkha bottom. Bottom ni simi sabni rank wngkha mo Sachin ni. Iko. Hwnkhe option D o tongmani bole 31 hinai, 20, sorry, 21st hinai. Hai da ba? So this is the correct answer. D is the correct answer. Thik hai? Chalo next question. O question no nahadi, tamo saka. Three persons A, B and C are standing in a queue. There are five persons between A and B and eight persons between B and C. If there be three persons ahead of C and 21 persons behind A, what could be the minimum, oro rijak tongo do minimum, bujikha? Minimum number of persons in a queue. Jephuru phano minimum hin rijak tongkha hwnkhe the diagram must be overlapping type ni wngna nangnai. Thik hai? Overlapping go do. Tabuk bahai khe mo khai kha hwnkhe bujiwano. Minimum hin saka hwnkhe tangwi overlap wng. Bujikha? Dekho dhyan se. Oro to chwngno tam tamo information rijak ba tin jona character tongo A B C. Morok je mo hai kheno A B C je mo hai kheno wngano omtwi to sajakya. A B C hai khe phano wng mano. Hai da ba? Jes kuch bhi ho sakta hai. Mo A, mo B, mo C. Jes khe phano wng mano. Hai da ba? Hwnkha hwnkhe tabuk naigrana tabuk draw khai kha hwnkhe kaham khe bujina try khai di o questions no. Thik hai, screenshot bui narwk di o question no. Tamoni saka je A ni information tam rijak nahadi. A wngkha bwswk 21 persons behind A hin sao. A ni ukologo 21 person. Hwnkhe A ni ukologo 21 person achukna bagwi tamo wngkha nahala. Suppose ang oro A no rikha. A ni ukologo 21 person wngkha na bwla o jaga. A ni ukologo jodi no 21 person wng tongkha hwnkha hwnkhe A bwswk position o tong. A to 22 position o tong glak da. Karon bini ukologo to 21 person tong bwle. Hai da ba? Uske baad tai tam hin saka. Tabuk A ni no tamo information rijak tong. A bai B ni kwcharo koi jona tongmani, panch jona tongmani hin sajak wngkha. Nahadi o jaga, o line no, second line no. Thik hai? Hwnkhe nwng oro jodi no B no rikha hwnkha hwnkhe tangnai. A bai B ni kwcharo panch jon hwnkha hwnkhe tamo bangwi thangkha na bwle borok. Hai da ba? Abar B bai C ni kwcharo aat jon hwnkha hwnkhe C oro riwano. Mo jodi no B hwnkha hwnkhe C no oro riwano. Hwnkhe B bai C ni kwcharo bwswk aat jona. Hwnkha hwnkhe to mo to maximum phasingo se thang tongo chini o list. Abar C ni bwskango tin jona tongo hin sajak. Hwnkhe nahana borok bangwi se thangkha na bwle. Initially bwswk tongmani borok 22. 22 no oro kwcharo A bai B ni kwcharo aat jona. Hwnkhe B bai C ni kwcharo panch jona. Hwnkha hwnkhe borok bang thangkha, C ni bwskango tei tin jona hwnkha hwnkhe. Hwnkha hwnkhe mo chwng maximum ni phasingo se thang tongo. Clear? But chini question ni requirement le actually minimum se. Kok da bujikha? Hwnkhe minimum hwnkha hwnkhe tak bai khe khaina nang, abagwi nongno sao overlap wngo. Bai khe overlap wng tabuk naidi, ang kisa draw kaham khe khaisino, ta kaham khe bujidi do. Aswk jora twi to chwng buji paikha je A ni uklogo 21 jona borok tongo. Hai de ba? Morom di A. Hwnkhe A ni uklogo 21 jona tongkha, hwnkhe bwswk wngkha? A 22 number position o tongo. Abagwino bini uklogo 21 jona tongo. Hai de ba? Hwnkha hwnkhe tamoni saka B to tai o jaga wng manliya. Hwnkha hwnkhe B yang rikha hwnkhe tamo bangwi se thango hin saka na ble. Maximum ni phasingo se thango. Hwnkhe bo jaga wng man naidi B. Kaham khe. B omtwi jaga rogo wngwi da man naila. Tai tamo hin sajak, B bai A ni kwcharo koi jona tongna nang? A bai B ni kwcharo aat jona tongo hin samani. There are five jona. Hwnkha hwnkhe ek, dui, tin, char, panch jona da wng thangkha. Wngkha na bla, tobo condition to fulfill no wngkha na bla. He de ba? Thik hai. Uske baad B bai C ni kwcharo koi jona? Aat jona hin sajak tongo question o. Kaham khe question o bar bar pori naidi do. B bai C ni kwcharo eight persons between B and C hin rijak tongo. Hinkhe ano oro jodi no B wng tongkha do, ano mo C jodi no wngkha, hwnkhe A bai B ni kwcharo already panch jona wng tongjak, A no nakha hwnkhe choi jona wng tongkha. Omo sat, omo aat da wngkha. He da? B ni simi hisab khaikha hwnkhe wngkha na bwle aat jona, B bai C ni kwcharo aat jona. Abar C ni bwskango tin jona bo tongo hin sajak tongo. Omo ek jona, dui jona, tin jona. He da? Minimum hin sama bagwi chwng oro overlap ma khaikha. Clear da wngkha naidi. Tabuk condition da fulfill wngbaikha tak teha naidi do. Thik hai, conditions naidi kaham khe, hwnkha hwnkhe se kaham khe bujinani. Nala, B bai C ni, B bai A ni kwcharo panch jona bo kajak, ek, dui, tin, char, panch, one, two, three, four, five bo wngjak. B bai C ni kwcharo oro koi jona? Panch, hwnkhe choi, sat, aat jona bo wng thangkha. Hwnkhe C oro wng phaikha. Thik hai. Hwnkha hwnkhe chini oro tamo ma khlaikha, total oro koi jona kakha hinwi sao. Hwnkhe C ni simi hisab khaikhe, C ni bwskango tin jona tongkha hwnkhe tamo C yang bwskangni simi to char number o tong. He de ba? Khe char, char ni simi count khai thang sino, char ni pore panch, choi, thik hai, 22 right ni simi to 22 number o. 22 ni pore, he khe hisab khaise, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Dangkha? Hwnkhe 28 wng sinai minimum. Thik hai, minimum hwnkhe 28. Maximum hwnkhe bwswk wngkha mo count khai nai sidi aphuru. Thik hai, jodi bo obo khai rinai ang nongno maximum ni bo. So question kaisa critical tongmani, hai hinwi no ek loge kisa khailaiano hinwi narwkha. Thik hai, oboni sai tei critical question chwng offline class o bo khailainai. So jara mo video nai tongnai rok kaham khe swrwng nadi. Thik hai, chalo next question. Tamni saka nahadi o jaga. The some boys are sitting in a row. Koyekjona students rok kaisa row o achukjak. This is the row. P is sitting 14 from the left. P hwnkha hwnkhe let's say omo wngkha 14th. Sabo bo P. Thik hai, Q is 7 from the right. Yagrani simi hwnkha hwnkhe omo Q. Hwnkha bwswk 7th. Wngkha, if there are four boys between P and Q, P bai Q ni kwcharo char jona tong hinwi sao. Ek, dui, tin, char jona. Fine. Hwnkhe how many boys are there in a row? Thik hai, hwnkhe kaisa row o koi jona borok tong? Thik hai, hwnkhe bahai khe khainai. Jeba kaisa borok ni P eba Q ni both side ni rank karina nangnai. Kaham khe buji di. Thik hai. Hwnkhe jese khe ang oro P ni left ni simi rank rijak tong bwswk 14 ble. P ni no ang right ni simi rank karing nagarana. Kok da bujikha, hwnkhe easy wngkha. Hwnkhe total is equal to left plus right minus 1. Left ni simi P ni, ang mo P ni bagwi khai tongo do. Hwnkhe left ni simi hwnkhe 14, right ni simi chwng saimaya minus 1. Thik hai, total oro rijak kunu jaga kwrwi some boys hin sao na. Kunu rijak kwrwi bwla na. Hwnkhe some boys jehetu rijak P by Q rijak, okay fine. Hwnkhe rijak kwrwi, rijak kwrwi hwnkhe chwng oro right ni simi karing da man, manliya na. Okay fine. Hwnkhe 14, aphuru khe chwng hwnkhe simple plus khaisino. 14, hwnkhe yang yagrani simi hwnkhe mo tamo wng tongkha. Oro kunu jaga minimum maximum hin sajak kwrwi do. Thik hai, hwnkhe minimum maximum jodi no sajak kwrwi hwnkhe just simply plus khailaiyano. That is 14 by 7 no plus khaikhe bwswk tongkha 21. Bong kwcharo koi jona tong, tei oro char jona tongo. Thik hai, hwnkhe 41 by plus 4 khaikhe bwswk 25. 25 option o to tong. So 25 is the correct answer. How many boys are there in a row hin sao. Thik hai, clear? Bo bujikha naidi. Thik hai, to 25. So tini o question no khailaisino, ang nongno kaisa homework rijak. Nai naidi, o homework definitely norok screenshot bui nai solve khlaidi. Solve khlaikha hwnkhe correct answer comment o rwdi, ang jeni answer chanai definitely like kaisa ri rwano eba react kaisa ri rwano. Bujikha? So video chajak hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. Thik hai? And channel no joto chini borok rokno share khaidi. Thik hai? To aswkno. Thank you. All the best.